Amuah, eh. Nasi ya, tagak kaki duo minta nasi. Minta lapeh nasi gitu itu. Hah? Pasiam namo. Minum pagi tu. Puncak Singguliang. Sempat minum lah. Ah, rami sanak. Iruan Pik Sabau. Makan nila doh. Ah, makan nila dia. Ayam baka tu bara buah? Ah, nan lain, lain. Ikan baka tabek. Ah, ikan baka kalio. Tabek. Kalio ndak ado ayam baka. Iyo. Ah. 2.000. Baco-baco, Ustaz Mon. Asa. Ayo, untuk kerja dulu sekarang. Tak menahannya. Alah lah, ini. Nembak dah. Urang manembak. Mana nasi dia? Ayam bakar lah. Oke. Pak, minta ayam, Pak. Kasih, Pak. Hei. Kabar. Bara buah? Pak, nasi dapat. Acu. Barakak padi, eh. Imbau aja gigi capek. Barakak padi nyo tu, tambah janji gigi capek. Padialah. Indak. Biaso doh. Perai. Tahan je lah dulu. Tahan je dulu. Kau nak jadi kau. Awak mairik-irik sajo.